Phuloni, Langpher lapente Langhin constituency angkang pangrumpet pen pini Tarabasa pathu aklam along Horensing Bey aphan vote kerekpi amei lapente joining amei kangnipo. Kajirong Hangpi Talent Hunt Society atum pen CEM Tuliram Ronghang lapente Horensing Bey angno sonni ason kehangdun. Amreng lapente Kopili alangroi along ningkan 1 pen ok kipru asai kedeng. Hojai KSA atum pen Hojai ahithi along chojor cholang a-Karbi atum aphan kerap kepajirdam. Assam angbong pen 3 nong district constituency along ongdung a-vote pen kachepalongdun vekji pu akemang pen pini akaprek kaprek constituency arlo BJP pen kachetoidun Horensing Bey aphan vote kerek pidam. Lasonsi pini kethom constituency Phuloni, Langpher lapen Langhin along BJP kekroi arat atum chingrumsi vote kehangpi asai deng. Hadak HAD Minister Sum Ronghang, CEM Tuliram Ronghang, candidate Horensing Bey, EM Torendra Brahma, MAC Dorsing Ronghang, Ramsing Timung atum pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along BJP kachari pen sang sika kethom adim sikai isivet anparta hemso pen chenglok penang an kachingthur asai mo denglo. School kacharli se kachelang ahem avarsai pilo pusi Horensing Bey ahin pen ningjepon. Pu CEM kejai ateng ke bangso kilik along vote kelong ke-ongnei a-constituency aphan special package piji sai kachotiki arat aphan sika 60,000 atangka pipo lapente komane asakuri keklem pen chomchevoijui pulote compensation ground pensi longpo anparta ningkan pho angbongsi poriborton theklongpo pusi CEM Tuliram Ronghang ahin pen ningjepon. Bangso amei along Langhin constituency pen Poisa Ingti polling station pen Dhenta Ingti polling station pen pangrumpet bang 450 arat atum BJP asong along chepa-okdun pusi committee ahin pen than pajirmipon. Pini Diphu Club along Kajirong Hangpi Talent Hunt Society ameiphu Gautam Terang atum pen patirpisi CEM Tuliram Ronghang lapente BJP candidate Horensing Bey atum aphan welcome mate ning kangsam kedeng amei ingni. Bangso amei along ason ason aputhak pinpur alo pajirdun. Pinpur alo along kejongpon ateng ke Diphu ahithi along Kajirong Hangpi akumlin parjap nangji lapente Kajirong Hangpi Talent Hunt Society aphrang kejaponji aphan aningkanvang ta council budget along dengpon nangji pusi hangdun. Kajirong Hangpi Talent Hunt Society ariso ejang atum akemang bor-iponpo pusi CEM Tuliram Ronghang ahin pen chechakpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Ningkan kethom plengdet aphi ta IAY ahemso alam kejut un-elang, pleng un-elang. Patangtedetlo. Ningkan kethom dolo pa ha? Dolo. Ningkan do na. Lapen aphi ke non anta nanghumri adim ado ta? Vangve. Vangve di. Vangve, vangve. Element Baburam Enghi pu. Beneficiaries atum pen neli Langpi Dehangi Manja abeng, Bokolia abeng an damsi ulai pidamlo. Lasi labangso ahem kekim abang ke neli jongjong lapu le neliphan le lapu adai to nangpi lapu kali. Arun Thaosen JE Langsomepi block. Alangli pulo je babu, mo labangso ahem tangtedet pulo tangte nep long nangji apot mistri ke kaprek mistri aphan pilongle, ladak block along jitu registration kedotang, register kakuri tang bangso mistri aphansi pinangji pu alamthe ateng pen neli pilo. Sitame non aphi abang nangtang-ik-edet abang ke neli ta ning duklo. Lasonsi pini Langsomepi block kaparlo Tichom arong along 33 ahem IAY hemso patangtedet pu ajoine KATSSA asong pen kahumri damsi asai keklemvek abangphu Papuram Enghi aphan chetong damsi ason ason alam chethan chimumpon. Komatsi kechok, komatsi kechokche ma? KATSSA asong pen kaningje ke kechokche abangphu aphan nelitum ahin pen ingsaivekji lapente aron atang pen klemvekji pusi alangli ahin atum pen jaipon. Papuram Enghi kaningje ke bangso asai klembom ahut lake JE Arun Thaosen si JE asai dengbom puta than pachinipon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Dengo pathu aklam along pini Horensing Bey aphan vote kehangpi amei ingni. Bangso amei along ASDC pen bang 50 lapen Congress I pen bang 350, pangrumpet pen bang 360 arat atum BJP asong along chepa-okdun. Congress atum ko-ansi tharve kethor kejorji ma lapen te laso angthek ke non Lok Sabha kilik alongsi klangdampo pusi Horen Sing Bey ahin pen ningjepon. Anparta MP kilik haidet pulote aphrangsi Article 244A aputhaksi chesongdunji, laso aphi MOU, MoS pachunpo puta lamchak chipipon. Bangso amei along CEM Tuliram Ronghang sitame vote hangpidun. ইলেকশ্যনৰ পিছত এই ৰিজনেল এটা পাৰ্টি আছে, সেইটো দোকানৰ বন্ধ হৈ যাব। প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কথা নাহে, কিমান মানুহ আছে। হলিৰাম তেৰাং দাম, 20 নং বৈঠালাংচু হলিৰাম তেৰাং নামত ফাউণ্ডেশ্যন পাৰ্টি হৈছে, আছে, কিবা এটা স্কিম লৈছে, এতিয়ালৈকে ৰাইজে পোৱা নাই। গতিকে তেনেকুৱা এজন ব্যক্তিক অকামিলা ব্যক্তিক ৰাইজে ভোট নিদিয়ে, এইবাৰ প্ৰাৰ্থী দিব, তথা মোকে ভোট দিব। আপুনি অলপ আগতে এখন মিটিঙত চলি থকা প্ৰচাৰ অভিযানত কেনেকৈ, কিহৰ ভিত্তিত তেওঁলোকে ৰাইজৰ ওচৰত যাব? তেওঁলোকৰ কোনো অস্ত্ৰই নাই, সামগ্ৰীয়ে নাই, প্ৰচাৰ সামগ্ৰী নাই তেওঁলোকৰ হাতত। এতিয়া পোষ্টাৰো মানে লগোৱা মানুহ নাই, তেওঁলোকৰ মানে কংগ্ৰেছৰ হৈ কাম কৰাৰ মানুহেই এতিয়া নাই। এতিয়া পোষ্টাৰটো দূৰৰ কথা। এই মানে যিদিনাখন হ'ব 18 তাৰিখে, তেতিয়া ভোট দিয়া মানুহ হ'বনে নাই, এইটো সন্দেহ আছে। अरे, नया बाथरूम। अक्षय! हेलो। ये नया बाथरूम किसके लिए? आप सबके लिए। तो लाइए। लीजिए। Harpic bathroom cleaner. पर मैं तो महंगे डिटर्जेंट से साफ करती हूँ। दिखाइए। इसे कहते हैं आंखों में डिटर्जेंट झोंकना। ये देखिए, काई, पीलेपन के जमे हुए दाग। आपको चाहिए Harpic bathroom 10X power cleaner, जो दे डिटर्जेंट के मुकाबले 10 गुना बेहतर सफाई। अब चमचमाता नया बाथरूम मुबारक हो। अभी ना, watch carefully, हाँ, and do what I'm doing. हाय, हाय रे मेरा पल्लू। Come on, Dilshan. Come on. Do exactly the same, huh? Take care of your shoulder. Put your leg like this first and go. हाय। हाय, हाय मेरा पल्लू, हाय। हाय तेरा पल्लू, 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 हाय। दिलशान, वहां पे भी यही करना है। The official sponsor of The Pallu Scoop. Pini Jangmi po niphai throk arni Baithalangso Menmeji Kro rong amekar Karbi Langpi alangroi Karbi Okphu pen hem kevangbom ahut inut abangphi aphan Borthorso Babu Inghi arong amekar ihum abike AS09E9526 akeng along patong tekang phit ajoine areng ahu keso ahiring tangrak. Lasi tongsekot pen Dongkamukam Hospital along an pale ponlo. Dongkamukam pen birta pangdakpon Promes Terang, News 24 Karbi Anglong. Karbi Okphru puke lake isi kethenei Karbi atum ajutanglo. Karbi riso ejang plengdun klengsarpo rong asar rup asar thurpaksi ningkan isek pen ning karong aje pen ok han kachuri labangso phurkimo ateng pensi pini Jangmi po niphai throk arni Amreng alangroi Langthat Ove Chingthur aklap pen chepatirpisi Karbi Okphru asai padopon. Lason thakthaksi Kopili alangroi Rikchu Mili lapente Chingthi along ta Karbi Okphru padopon. Jengkha pen birta pangdakpo Pobitro Kathar, News 24 Karbi Anglong. Hojai District along pini Hojai Karbi Lo Charli Asong mate KSA amaiphu Probenson Bey lapen kongchunbang Mohen Rongpi atum jalinsi Hojai District Hojai ahithi along methang akhei mate Karbi chojor cholang atum aphan Karbi apoho manpisi ning kachingsam angthek chipipon. Hojai a-KSA hithi along chojor cholang a-Karbi abangphu bangphi tin aphan sitame arve pen kachitibin kejok longji aphan pura tarpaulin mate asarnung Hojai Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen kerap kepajirdam. KSA maiphu Bey Sangho pen kethan pachini ateng ke pining 2019 aningkan along Hojai District along hithi arlo Hojai District arlo kedo lapente methang alongri pen kevang chojor cholang atum kadokave bang 150 sose a-Karbi aphai lo. Vothatlangso KCS Zone pen Karbi Langpi alangroi ok kipru Karbi Anglong along ahavar tin along Jangmi puni phai throk arni ke ok kipru arni pu pen pachetondunsi Vothatlangso KCS Zone atum pen patirpi ponsi Karbi Langpi alangroi along alir alon pen ok kipru asai kedeng. Te KCS atum pen labangso ok kipru along keparideng ponlo. Pati ko-an aningkan pensi kepangcheng ponlo. Laso abang ta nangli the theni ni. Labangso ke KCS kesengdet pen aphi jong pensi labangso ke deng ponlo, lasi halabangso apor ahutsi Jangmi puni phai throk arni si arni ta hot ponlo. Labitum ahokpet Karbi akhei ajutang, mate isi kereng seng mate kangchulim ajutang. Lasi itum Rengbonghom akai arni pusitame alangli pangcheng tekang pensi. Niso Terangpi atum pen ari sangho atum BJP pen kachetoidun Horen Sing Bey aphan kevangji Lok Sabha kachedandunji ongdung a-vote pen kachepahaiji aphan pura pini Upper Hapjan along 10 kilo along vote kerekpi amei ingni. Anparta bangso kili kachedan along kedamtang MAC kili ahut karjapdun independent a-candidate Niso Terangpi along kekroidun atum anke Horen Sing Bey aphansi vote pipo pusi Niso Terangpi ahin pen lamchak pipon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.